Soर बनायनाय खिथासन? Bukan kakak ya. Ango. Maka di jatuh naini. Bisin kecil macam ni. Boleh ada. Ada nanya boleh nih kak. Nungnya lah. Hah? Nungnya gaya. Iya, Bwrai ya. First time arna guys, mana ini baru hayang mana bontan apa dengar na, harsapur ni baru hay, nih, asing nong ardung bawa, guys man, jirat kelir baru arna, wow, masih gila balu lagi, cakalai, orang gitar matu, naik tu nanti nak kenapa kawan, ini mah hari kakak nonton tu son, magre. Mana bonane siapa tu bayar nak mana guys danan mas pura isan lamai tadi nalai aku pergi bari na guys oh nanti mana lamai mana bayar na no langsir na guys man upaya gaya na gerib mansi berkena kost kam nani saya bar mahal kam na guys man upaya gaya berkena bunga reka paling na nama bunga guys birat gelem bayar guys na gelem दै बाहेर जालांबाय आरो गाइस उपाय गैया मावाब्लाबो जाया गोरोबनि फिसा नालाय मावाब्लाबो जाया आरो ना गाइसमोन मा बुंनो बेफोरखौ मेंबाय आरो ना गाइस नोंनिया मा आंनि नामा सोरजि सोरजि मा ओमफ्राय सोरजि सोरजि बर' नोंनियालाय Thaywbla. Oh, hataya. Ya, betar lah deh hataya. Serji kena ni. Oh, serji ni amuzang, nohoi. Serji boroni amuzang no. Kulumba, encon. Kulumba. Angni munga. Angni munga. Mun noale mung. Mung. My name is. Mamun Bwrai serji boro. Thaywbla. Thaywbla. Deh, jeng serabung. Thaywbla. Nama nam kebung. My name is. Jeng ser boro. Thaywbla. Oh, Korea jade, no? Deh bung, serji bung pilih kasih bo. Thaywbla. My name is. Serji boro. Thaywbla. Oh, thank you. Mungkin kasih bo. My name is. Thaywbla. Oh, thank you. Ang mana मैखुम आननाय गिदिर आरोना guys खालि मैखुम बैनो आरोना guys हाननोसै ओमफ्राय guys मोनसे हानबाय आरोना guys आरो मोनसेबो हानबावगोन मारै जागोनलै बुरैखौ मा बेदर जागोन दा आरोना guys मोन बेखौ माने बयलार बेदरनो जायोनो दा बेलासिबाबो लादो दा जानांगौ मारै जागोन दो बेवलार दो जायोनो guys थालिर मैखुनखौ माने बेवलार दो जायोनो मालाय थांलाय बुरै मैगं गैथारा मैगं लायनो थांनि दा बाजाराव नंमारगौ गाइस अनलाइनाय थाब्ला माने साइकेल बारायजों हान्थिनायाबो गोजोननाय दं आरोना गाइस ना मा बुङो गाइसमोन बयलार थांनि गाइस बयलार आलु लादों बेसा लानो 5 किल' न 5 किल' आं साफा खालामनांसिगोन बाइकखौ बेखौ नों साफा खालामनांगौ र' ए राम आथाया आंनोसो नांजुसिगोन होनबा दिंदारसो मोजां संनांगोन दे बुस्थुखौ नङाबा जानाय नङा मिथिबाय मिथिदो फिउलारदों Bani khoro Beolar Mana balik ko Itu tuikan na lah Lihat apa ya? Hanthinai Nggak semua ke Hah? Iya lah Menjaga malah menjaga le Poin ada kali kumpul guys Kata apa?
हट जानाय नङा बायदि मोनदों गालाय आंलाय बुस्थुखौलाय ग्लब ग्लब नुदों माथो नाहा हालदै होआखैमोन ना दासो होदो दैया जाबाय ब' र' जायाखै दैयानो गैया लायनो इयाव बाहेराव दै गैला आंथ' मा जाबायनो मालै बुस्थुआलाय बेबायदिनो नंदों आरोना जागोन नोंसोरा मा जागोन बिखा बिखा बिख्लोखौ जागोन बिखाखौ जालै नोङो खिथुखौनो जा बिदिबो खिथुखौसो होगोन नों